Russiamei tuang President Putin hei asat mak khou India khou visit sw puni the. Adau cho twmei thu date hei ataw phou thu fix sw mak ge. Mei hei inform sw patmei thow ruina sw pat tuang cho twpui ganv khou hei Ajit Doval, Indiamei tuang National Security Advisor, Thursday puinei August date 7 khou hei kamei hei Russiamei tuang official azuh re meeting bamna conclude swlou tuang the. Heikumna Ajit Doval, National Security Advisor hei tabui swna Russia ta tat tuang cho twpui ganv khou hei India khou hei aina khanungc sa kamei tei tariff hei 25% kei the. Heikumhmei zaeng khou ruina mi lam hei kaphian khang ruina tat tuang e. Tabui thiak sw kut to, tabui thiak hei plan sw kut to twmei zaeng khou ruina tat tuang e. Hei khat the, hei khat ruina tabui cho twpui ganv khou hei Trump ruina Indiamei tei Russiamei tuang crude oil ta laa dat ri tho twpui zaeng khou ruina Indiamei tei hei dead economy ni kaulou. Trump ruina Russiamei tuang crude oil laa bammei tei mpeyna kahaw makpui zaeng khou ruina tiki thu India thu tabui bui sina laa thei ngam mak ge. Russiamei tuang crude oil hei kumna lu bam kani de, tuang thau hei laa bam kani de twpui zaeng khou ruina mei tei hei tabui thiak sw kut to twna kaphian khang ruina Ajit Doval hei Russia thu samei ki thu Moscow thu tatna ataw asei Doval tatna pary laa bam tuang the. Khou hei angakmei akhatna de samei ki thu, ni khat nungc tei Russia khou hei Western economic sanction hei kei puni de sa the, yes, kei puni, secondary ni kei puni, secondary sa tei India re, China re, Brazil nunc rui ta puni the. Kumna nang nu hei Russiamei tuang crude oil hei laa thak mak ge tu tei tabui zaeng khou ruina 50% hei tariff hei ku dat kan de. Neih khat nungc 25% hei tariff hei loumei ta thu India re US kanei hei trade deal kaphian kei ngam makpui zaeng khou ruina four red lines hei Indiamei ruina nuh makpui zaeng khou ruina Indiamei tuang market khou, Indiamei tuang kaithian khou hei, Indiamei tuang dukan nunc khou hei USmei tuang products azuh hei guang zuan e sapui ganv khou Indiamei nunc ruina nuh makpui zaeng khou ruina, yes, nuh de tiki thu tariff dai daina loupui zaeng khou ruina, mi tuang trade barrier azuh naipui zaeng khou ruina USmei nunc ruina nungai makna 25% hei tariff kei the. Yes, tiki thu ataw asei dera naina 25% hei tariff hei increase sw dat kan thena si. Mei tuang 25% ta tabui khang cho twpui ganv khou hei Russiamei tuang thau dui hei laa bampui zaeng 25% tariff haplou dat the. Kumna kaguayna taw ta zu pan tha, neih khat nungc 25 hap the, asei daw luan nei 25 hap dat the. Kumna tu 50% tariff hei Indiamei tuang products guay khou hei kei puni the hei the. Kungc si the sw bammei thiak hei. Heikumna ataw hei Ajit Doval hei Moscow khou pary lana charin bam the. Heikumna kamei rui ni sa pat the, Putin hei India khou hei asa makna visit sw puni the. Adau cho twpui ganv khou August last week de guay khou hei chap chana kamei hei India khou patna pary hei ra puni the twna sa e. Heikumna crude oil tw bammei tabui cho twpui ganv khou hei petroleum e, petroleum hei natural resources the. Tiki thu mi hei non renewable resources tei. Kumna mi tuang crude oil hei refine sw pui ganv khou hei tabui bui pat bo twpui ganv khou gasoline pat re, diesel pat re, kerosene pat re, mi guay hei azuh hei gari azuh khou, transportation khou hei, ramei tei electricity hei generate sw khou, ramei tei industry khou sinsw na hei guay hei ni. Gasoline le diesel hei kanei hei tabui bui khou sinsw cho twpui ganv khou hei gari khang sinsw the, gari cars bam nuh e, truck bam nuh e, motorcycles bam nuh e, hei guay khou hei mi tuang gasoline le diesel kanei sinsw tuang. Mi hei gasoline le diesel asang thu rui guang tuang cho twpui ganv khou hei crude oil ataw hei India ruina Russia khou laa bammei tuang thau khou refine sw pui ganv khou pat tuang e. Crude oil samei tu petroleum tw ni kaw e. Hei lama mi hei sinswmei hei katabui tuang sinsw cho twpui ganv khou hei gasoline le diesel hei plane khou ni sinsw e twna si. Plane sam khou ni mei sinsw e twna. Heikumna next by next zauc kai zauc khou diesel samei hei crude oil khou ruina refine sw patmei tuang e. Sw patna mi tuang diesel hei gari azuh khou sinsw e. Heikumna electricity hei generate sw khang ni mi hei sinsw e na. Gari hei tabui bui gari cho twpui ganv khou trucks dai daihmei the, train, aniu thay train hei tat bammei hei train khou ni sinsw the, bus azuh khou ni sinsw the, heikumna construction sw pui ganv khou ni sinsw the, kai sw khou, tabui sw khou. Heikumna hospital azuh khou ni sinsw e twna mi hei. Hei nana mak ge, bulldozer thay ding cho engine hei. Bulldozer daihmei kuat bammei tei hei khou ni petroleum ruina sw patmei diesel hei sinsw e tu e. Heikumna tractor sa e aniu hei lau khou luaina bammei tuang engine dai daimei tu hei guay ni diesel hei sinsw e twna si. Diesel tu tabui khou ruina pat tuang, crude oil samei kiu thu petroleum thukai tu la tuang, Russia khou la tuang. Kummei tu tei mei mak khe ta tabui sw puni tha hei the kung liangmei hei. Russia khou ruina azuh la bo, 35% tu gay hei import sw e twna si. Hei ra mak ge, diesel hei tabui twn sinsw cho tabui kan khou hei hi khou hi dai daimei ataw hei thou pat thou gut bammei ramei tei hei country akhat khou ruina country puat phungc kan langguan langdangna charin transportation sw charin bammei hei diesel thau sinswna sw bam tuang de twna sa e. Ramei tei boat azuh hi nau nauna azuh khou ni mei hei sinsw e tu e. Heikumna hi dai daimei khou ni sinsw e tu e. Tabui diesel san thu rui guang tuang petroleum khou ruina sum patmei tuang thukai tu la tuang mi petroleum kiu Russia khou. Tiki thu Indiamei petroleum la bammei hei Russia khou na ram mak ge. Heikumna diesel tuang engine hei guay ni tabui twn khou sw cho tabui kan khou military tuang vehicles, tanks rih sw khou simmei tuang hei tei ni sinsw the. Hei khou ni sinsw the. Kumna electricity hei pat khang tabui sinsw bo tabui kan khou e, electricity hei generate sw khang tabui sinsw tabui kan khou e, diesel sinsw the. Tiki thu electricity generate sw khang hei diesel na ram mak ge, coal ni sinsw de, natural gas ni sinsw de, dui khou ni sum pat de, solar khou ni sum pat de, puan khou ni sum pat de. Kumna electricity generate sw khang hospital khou ramei tei tabui bui center dai daimei khou tabui bui sinsw bo tabui kan khou diesel ruina thau dui swmei tuang generator hei sinsw e tei. Mi tuang diesel generator tei ring cho, generator samei tuang electricity generate swmei tuang tabui sinsw bo tabui kan khou e diesel sinsw e twna mi bam khou gay thu. Heikumna mei hei peyna kage nai e. Mi tuang diesel engine hei mining sw pui khou samei kiu thu ai ni kanungc sa kan the, coal mining swmei heikumhmei guay khou ni diesel tuang engine sinsw e tei. Hei the. Kumna ataw ruina petroleum samei thu crude oil khou ruina refine sw patmei tuang thau akhat tabui cho kerosene. Kerosene hei tabui bui khou sinsw bo tabui kan khou hei jet plane tuang thau dui akhat swna sinsw e tei. Number 2 khou ruina rocket tuang engine, aniu thei e rocket samna bammei tei, mei tei tabui tuang thau sinsw cho tabui kan khou hei kerosene sinsw e tei. Anga ni uses ni baihmei ni kasei nai de. Ataw ruina petroleum khou ruina sum patmei tuang products akhat tu tabui cho tabui kan khou hei gasoline, petrol tei ni gasoline sai. Petrol hei charin prum kage nai tei India khang hei. Mi hei tabui khou sinsw bo tabui kan khou hei vehicle samei cho gari azu kani sinsw e tei mi hei. Kumna Russia khou hei thau dui lana bammei country hei tabui ruina lak thau tabui country na ruina ravgay liang cho tabui kan khou China bam e. Kumna second khou India the. Kumna China ni nuh mak mak tu de, Trump ruina ladar ri thu samei tei la ni de twna sa bam kan tuang de. Mi tuang trade war khou sw bammei hei aguay the. Mi tuang kadai swna tu tabui thiak khou ruina pat katuang cho tabui kan khou hei Trump ruina ceasefire Ukraine le Russia kanei khou phungc guang ni lang khou ruina pat tuang the twmei tuang nai the. Mi tuang thau hei tabui country ruina phungc pat kei diang cho tabui kan khou hei USA tei. Number 2 ruina Saudi Arabia le Russia kanei tei. Heikumna Russia tuang thau dui ladar ri tho hei di sa bammei tabui sw tin cho Trump ruina tabui kan khou hei Russia mei tuang puat hei laalou e tu tei. Russia hei sandui sanlan naina kaniw hei Ukraine khou rih hei kum kei bam pung di the. Tiki thu China, Russia, Brazil kanu ruina Russia mei tuang crude oil, petroleum or thau hei ladat mak khe tu tei kaniw hei zualoupui bam makna kaniw tuang economy fail swna sandui mak keina rih hei sw dai ngam ni thu mak khe. Heikumna ceasefire kumna mahausa khou ruina guang kani di the tuang idea hei da. Heikumna India khou hei Putin hei pat puni twna sa e, August last week duai khou hei. Mei pat pui ganv khou tabui kaphian puni cho, tabui decision keylou puni cho twmei tei meic guayna khun karim bam khou. Tuanc ku the, zaucloumei khang tei.